Tumis jantung pisang ala dapur Shangdel. Untuk kalian yang tertarik, cara pembuatannya ikutin video aku hingga selesai ya. Ini dia hasilnya yang sudah matang, nikmat sekali. Kalian tertarik? Ikutin video aku hingga selesai ya. Ini dia bahan-bahan yang dibutuhkan untuk bikin tumis jantung pisang. Di sini aku menggunakan jantung pisang yang aku beli di toko Cina. Jadi sudah dipotong halus-halus, mereka hanya ambil bagian dalamnya aja ya. Bentuknya seperti bakmi. Jadi kalau kita beli satu plastiknya sekitar ada 200 gram. Jadi aku beli 3, akan aku tumis. Kemudian di sini aku akan penambahan menggunakan basilik Thailand. Kemudian bahan berikutnya aku menggunakan filet ayam yang sudah aku blender halus. Kemudian untuk bumbu-bumbu di sini ada bawang putih, bawang merah, ada cabai, ada tomat, kemudian ada terasi. Untuk bahan-bahan yang tidak dihaluskan di sini ada daun jeruk, ada serai, kemudian ada lengkuas. Untuk bumbu lainnya di sini aku menggunakan gula pasir, bubuk kaldu rasa ayam, kemudian garam. Jadi bumbu ini nanti akan aku haluskan menggunakan blender biar lebih cepat ya. Sebelumnya aku akan cuci dulu bunga pisangnya. Jadi ikutin tahap selanjutnya. Sekarang aku sudah siapkan blender. Di sini ada cabai, bawang merah, bawang putih, terasi dan tomat. Aku beri sedikit minyak goreng biar lebih cepat untuk memblendernya ya. Sekarang kita akan blender terlebih dahulu. Aku blender nggak usah terlalu halus, jadi gini aja. Ini dia yang hasil yang udah aku blender. Sekarang akan kita tumis. Aku sudah panaskan wajan dan aku beri minyak goreng ya. Jadi kita tunggu dulu hingga dia panasnya cukup, baru kita akan tumis bumbu-bumbu. Aku akan masukkan terlebih dahulu lengkuasnya. Kemudian serai dan daun jeruk. Kemudian kita masukkan bumbu halus. Kita masukkan semua ya. Aku pakai banyak sekali nih bumbunya. Jadi aku blender tidak terlalu halus. Kita tumis terlebih dahulu hingga wangi ya. Nanti kalau sudah tercium aroma wanginya, kita masukkan ayamnya. Sekarang aku akan masukkan ayamnya ya. Kita agak tekan-tekan biar ini ayamnya tercampur dengan bumbunya. Kita tunggu hingga ayamnya berubah warna terlebih dahulu ya, baru nanti akan kita masukkan bahan-bahan yang lain. Sekarang aku akan masukkan jantung pisangnya. Ini udah aku cuci bersih ya.
Ntar kalau dia udah layu agak ini, kita masaknya hingga dia ini layu dan lemas ya. Jadi nggak perlu harus di ini dulu, direbus dulu jantung pisangnya, cukup begini aja. Aku beri sedikit air dulu ya, sedikit aja biar nggak terlalu kering dulu. Kemudian aku akan tutup hingga jantung pisangnya layu. Jadi kita tunggu tahap berikutnya ya. Sekarang aku akan buka tutupnya. Kita lihat dia udah ini ya, udah layu. Kita aduk biar tercampur rata dengan bumbunya, baru nanti kita masukkan bumbu lainnya. Kita masukkan garam sedikit terlebih dahulu karena tadi sudah pakai terasi ya, nanti biar nggak keasinan. Kemudian kita masukkan kaldu ayam, kita masukkan gula pasir, nanti kalau ada yang kurang bumbunya bisa kita tambahin. Jadi sekarang kita aduk kembali. Sekarang kita akan incip rasa dulu ya. Kalau dirasa pedas sekali bisa kalian tambahkan gula pasir. Jadi aku akan incip dulu. Rasanya udah pas. Sekarang terakhir baru kita masukkan kemangi. Setelah kemangi layu seperti ini, kita matikan kompor dan sudah matang ya, siap untuk kita sajikan. Ini dia masakan jantung pisang ala dapur Syamdel. Jadi untuk kalian yang tertarik melihat cara pembuatannya dan kalian tertarik untuk mencobanya, silahkan dicoba ya. Ini request banget, enak dimakan dengan nasi hangat dan kerupuk, gitu aja udah cukup nikmat. Terima kasih teman-teman yang sudah melihat video kami. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Sampai jumpa.